fille. Vamos a circuler. ¿De modo que piensa cambiar su testamento? Se lo dijo a Mirta. ¿Te das cuenta? Lo que yo pensaba. Nos quedaremos en la calle, en la miseria. Eso sí tiene tiempo. Mirta dice que puede sobrevenirle otro ataque y que de ese no saldría. No va a morirse nada. Nos echará de esta casa. Nos arruinará la vida para castigarnos. Dios mío, estamos perdidas. Dios mío. Ya basta, mamá. Ya basta. Sus llantos me sacan de quicio. Pero Angelina, entiende mi desesperación. Mamá, por favor, déjeme sola que necesito pensar. Sí, por favor, me estorba. Por favor, déjeme. Querido. No me llames de esa forma, Angelina. Bien sabes que no es a mí a quien debe darle ese nombre. Por favor. Tampoco asumas esa actitud de víctima inocente. Durante mucho tiempo he sido objeto de engaños en esta casa. Y ya no tolero mentiras ni comedias. Es injusto conmigo. Yo no tengo la culpa de los errores que cometieron otras personas. Sobre todo ella. Es una bajeza que pretenda defenderte, acusando a tu madre. Es cierto que Graciela lleva el peso de su falta, pero tú también te has comportado de una manera imperdonable. Yo no sabía lo que pasó. Yo no estaba enterada. Pero cuando te enteraste, seguiste fingiendo, simulando que eras mi hija. ¿Y qué podía hacer? Era muy duro para mí denunciar a mamá, descubriéndole su pecado. No lo hiciste por ella, Angelina. Callaste por interés, para no perder los lujos, la posición social, todas las cosas que da el dinero y a las que estás acostumbrada. Ay, papá, ¿cómo puede pensar eso? Yo le juro que no... No me jures nada. Ya conozco tus juramentos. He aprendido a conocerte, Angelina. Eres dura y egoísta. Eres igual que tu madre. No llores. Convéncete que ya no puedes conmoverme con tus lágrimas. Es cruel. Usted es muy cruel. Tampoco quiero ensañarme contigo. A pesar de todo, te tengo lástima. No puedo olvidar que estás enferma. Soy muy desdichada. Nadie me quiere. Todos me hacen sufrir y no tienen compasión conmigo. No es cierto. Si le he dado tiempo a Graciela para que prepare la salida de ustedes sin que signifique un escándalo, ha sido por ti. Únicamente por ti. Estoy quedando sola. Gustavo me abandonó. Usted me rechaza. Tienes a tu madre y a Álvaro. Ellos son los que deben velar por ti. Te hemos querido mucho, Angelina. Pero no supiste conservar el cariño de quienes te amamos. Por eso ha sido fácil desterrarte de nuestro corazón. ¿Crees que después de haber vivido tantos años en esta casa, no iba a poder quererte como a mi hija? Pero no. Después del primer momento de dolor, casi me alegré de no tener la obligación moral de quererte. ¡Cállese, por favor! ¡Cállese! Es muy duro lo que me está diciendo. Lo siento. Pero esa es tu obra. Destruir todo lo bueno que hay a tu alrededor. Papá. Papá, estoy arrepentida. Estoy arrepentida. Es tarde, Angelina. Hiciste mucho daño. Papá, yo le juro que me arrepiento. Perdóneme, perdóneme. Te perdono. Pero no me repudie, papá. Por favor, no me eche de su lado. Déjeme seguir con usted como si yo fuera su hija. Yo solo tengo una hija. Lucecita. Sí, Lucecita es muy buena. Por eso es que Dios siempre la ayuda y a mí me abandona. Pobre. Ella se ha querido sacrificar por mí. Quiere renunciar al amor de Gustavo. Qué mal he sido, papá. Ahora yo lo comprendo. Perdóneme, perdóneme. Yo le juro que yo estoy arrepentida, papá. Ahora, ahora sí es cierto, papá. Se lo juro, se lo juro. Me alegro, querida.
Si estás en verdad arrepentida, tendrás tu conciencia en paz. Sergio. Sergio me va a ayudar a destrozarla. Tiene que ser pronto. Antes de que nazca su hijo. Los dos van a morir. Una flor perdida en su mejor color, atada a su inefable amor, que solo ella puede ver en su sagaz señal. Juega a ser la sombra de su propia luz y nunca encontrará.